Komunitas. Yan. Emilio. Ilang mawag kasi. Ayop. Hindi ka lalaruin. Hindi na laro ko yan. Hindi pa nga di umabot eh. Sa kamay ko. Ah, fuck. Pwede ko commander ka, no? Gago si Sid Boy. Ako, friendly sad boy. Pre, yung nag-aaway dyan na tama na. Bex, tama na yun, Bex. Join. Awat, tangay ng bagal ng loading nyo. Sabi mga PC nyo. Bakal. Wala si Ninong Team. Ninong Team. Ayun. Offline. Sige, Ito muna ang boy. Tara boy, pasok ka green. Pasok tayo green. Dapat. Wag ako BA, ano Per. Start na pala. Pasok tayo green. Ninong Team, skip ka muna. Hindi ka ata nakapasok eh. Per, asan ka? Tang, ina mo nawala. Puki ng ina talaga. Compres na lahat. Compres na. Pasok dito. Green, Emgad. Per, pasok. Wala, DC ata si Per. Okay, pre. Pasok na lahat, okay na ba lahat, boy? Passes ka, kuya. Boy, nasali na si Bonakid? Nasali na ba to? No. Boy, pasali nga nito, wad si Bonakid. Pasali mo nga yan, boy. Dito lang muna. Walang party yan May na, galing hydro. Galing low hydro. Galing low hydro. Low hydro galing, Red One. Yan, okay, Sige, yan. Laban pa. Sige, ubusin nyo, boy. Balik lang green, ha. Green. Yung ice 4. Yung bin, pre. Pasok green. Okay, green na lahat. Green muna lahat. Huwag nyo na patayin yung easy para Pasok green. Okay na ba lahat, boy? Wait lang, compres. Okay na talaga ni kanino. Compres na, okay na? 3, 200 PMH, boy. 3, 200 macro. Macro, low HD tayo. Low HD. Low HD, wala. Patay kagad tayo na na. Ubus yun na. Hindi bisa ata sila mag no? Hindi lang talaga ba? Asan yun? Ba't wala? Sa base lang natin yan. Base lang. Dito ata sa may G1 taas. Kasi. Sarap pa kasi nga. Eto na. Dito lang muna. Lapit kayo dito. Mag-MP ulit. Wala kayo mute, Sige. pre. Kuminto kayo. Compres na muna, par. 3, 200 tapos na. Tapos na nga tayo. Tapos. O baka nabubuwan sa kasama. Sige, linisan nyo. Ito kayo, pre. Linisin nyo. Balik na. Compres muna lahat dito. Compres lahat. Compres, naglalakad. Okay na ba lahat? May image na lahat, boy. 3, 200 PMH, 200 baba. Grabe naman si Koy ito. Dito sa baba, boy, Tara, ito na. Low hydro. pre. Ready? One, konti lang Sige, yan, pre, pa. pasok Sige, ka. ubusin nyo na. Ubusin nyo na. Paubos ako. Balik na. Dito na lahat. Wait lang. Sabi ko muna tingin. Ayun na, likod nyo, galing mid, patayin nyo yan. Si Rhea. Compres na lahat, boy. Compres na, okay na ba lahat? Si Per nasa kaliwa. Ito si Pero, sali mo nga, boy. Compres na, mag-aakit tayo ng taas sa 3, 200 pa fast. Dito natin nagkaklase. Andiyan na tayo. Asan yung G1? Yung kalaban. Putang inang kalaban nyo. Tara, dito na muna. Manukan. Asan yun? SGN, boy. Baka nandun lang sila sa baba na. Ilan sila sa guild? 41? 3, 200 PMH, 200 baba. Na push. Siya nakalaban. Okay na ito. Pangitin kasi pag party-party ko eh. Mababasag kayo.
Tara, taas nga dito. Low SG nga, taas nga QC. Wala din. Compress nga muna dito. Eto, dito lang. Sige, ubusin yan, boy. Paubos ako. Sige, patayin nyo na. Ubusin nyo na. Linis. Naniwad naman tayo. Teka, sabay sila boy ah. Wala, dito na sabay sila boy. Magpapatayan. Nag-away-away. Oo. Pinapapid nila yung archer boy. Sige. Nahit yung archer dito. Pwede naman natin i-report yan. Tara, push nga. Patayin nyo to. Patayin yan. Go. Ito. Ang tawag dito. Tara, pesto. Tara dun. Diretso, par. 3, 2, 1, push, par. Push, ready, 1. Ito, par, tungangi sila dito, par. Push nyo, tumagos kayo, Sabi par. yan, yung watod pre. Hindi kayo Sabi yan, tumagos. watod. Ang ina, ba't di tumagos? Pasok ka, red. Gago talaga. Ayun yung sumunod sa macro, boy. Pasok tayo, red. Par, tumagos kayo, par. Pag sinabi kong tagos, boy. Tunga yung lahat yun, eh. Compress na. O, saan kayo ngayon? Nawala sa party. Pasok kayo, red ng SG dyan. Hindi kayo pumasok ng SG sa red. 3. So, 1 tracket nga tayo, par. Ito na, dito na lang. Ito, par. Hindi ko lang, Wala pa, ubos ako niyan. 3. So, 1 trap push. Ako paunahin nyo, boy, para hindi kayo maunahan. Para mag-bisa akin. Sige, ubos nyo pa. Tara, 3 to 1 tracket tayo tuloy, boy. Pops, image ka na, Pops. Tuloy tayo. Ito na, 3 to 1 trap push na. Tuwangi ito, par. Tuwangi yan! Pabus ako. Ubus nyo pa. Tang ino talaga. Ano yun? Huwag kayong magtira. Bakbari, push nyo. Pesto. Sige, laban nyo pa. Pasok, red. Laban ng punch. Pasok. Pang inang mga player yan. Sige, par, laban. Tanga mo, dami na. Sige, ito nga muna. Ito lang. Red, pasok kayo, red. Mga namatay. Buka po kayo, laruin mo yan. Mabuli ka yan. Pakailan mo, 1K Wala na boy, lamang. tangin. Tignan mo naman ginagawa nila boy. Puta na, puro bading. Pasok. Bahala ka dyan. Hindi ka, hihiwalay ako sa Monday. Bigay mo nga ako na. Ito, tulay. Akit nyo. Akit nyo na tulay, par. Bababa na sila, par. Laban nyo. Pesto. Pasok red, mga namatay. Oh, tangit, laro. Pasok red. Process na ako yata. Rito. Tara, touring nga tayo. Ito, patayin nyo dito. Red. Tara, paano? Taxi. Ready? 1. Sabi. Ubusin nyo. Sige, ubusin nyo pa. Tara, macro ko. Ito na, likod. Pwesto lang. Pre, nawala Ito na, kayo sa macro. pushing na sila. Pushing na, par. Pushing na. Taxi na sila, boy. Taxi na. Paubos pa ako. Ubus pa. Sige, ubus pa. Ito, yung barcode sa likod, oh. Sige, paubos ako. Pasok red, paano matay? Sige, paubos red. Yung Nero, par. Yung Nero, sa likod nyo. Tara, pasok, macro ko na. Macro. Hanap macro, par. Gawang kayong content. Wala sentinel, boy. Keeper, ha, pasali ako. Malaki ka pa rin, oh. Puro dami ginagawa, oh. Kaya mo yan. Keeper, pasali. May party na ba yan? Wala, ayaw mo na yan. Booking ina nyo. Kompres na.
Ano, likod galing taxi, galing taxi, ha. Yung watob, pabihin yung watob, ready? One, ito yung watob, bro. Yung watob, putang ina mo lang minig Hindi, DA. naka-BA pa. Compass muna, back muna, bot. Back muna, 3. Makro ko, akit tayo dito, par. Wag nyo, tara, makro ko, tara, pagit na nga tayo. Lumusog. Pagit na tayo. Kaya mo Gawin yan, yung tanga yan. na tayo. Ito, tara, pa center nga, center. Center na, push, ready, 1. Center na, paubos ako niyan sa center, boy. Kasag, likod kasag, ah. Oh, sige. Oh, paling likod, boy. Paling na likod, ready? Sige, paling likod, par. Paling likod, likod na. Putang ina mo, tinagos nyo lahat doon. Grabe naman kayo, par. Grabe naman kayo magabol. Sige, pasok blue. Akit nyo na yan, blue, ha. Blue. Sige, akit yung blue. Pag naubos dyan, blue. Blue. Sabi niya man yung tagus nyo, par. Sobra naman yung habol nyo. Sinabi ko na ano, sa likod. Grabe yung ano nyo, boy. Habol na yun. Pati ba lang kaya Kino? Grabe yung habol. Pasok blue. Umakit kayo sa taas ng 2 bar. 3, Blue dito. 200 PMH. Tara, makro ko. Ang ina mo, super marunong. Ito, ibubo ka. Tara, makro. Nasa gitna ba? Balik nga kayo, green. Nasa niya? Green. Ano Okay, niya? wait Parang tayo kay dito. Bert, boy. Putang ina talaga. Parang hindi ko alam yung ano. Green na. Sa taas nyo lang dun eh, sa nook. Okay, makro ko muna. Pero na So, tayo. 49-0 yung kalaro mo. Compress 3 pa, H story tayo. 3 200 push. H story nga ba? Sorry. Wala. Kiway, 49-0. Low SG push. Ready 1. Low SG, patayin nyo na yan pa. Ready 1. Patayin mo na. Nakapunta ba yun? Putang ina mo nag-miss. Tara, makro na. Gitna muna. Laro yung sikat pa yung lala, oh. Kabilo. Iyaan mo lang, pwede naman spam report yan. Report yan, pwede. 200 MH, 200 baba. Pag gitna tayo. Ito sa gitna. Gitna. Ito, cut nyo ba yun? Cut nyo. Sige, unahan mo. Red 1. Sige. Push. Sige, cancel yung gitna, par. Push na. Push nyo, par. Push pa. Nice kill. Push pa. Sige, linisin nyo. Pasok green. Pasok green. Green kayo. Ako ba? Pasok na. Okay na ba lahat? Par, dito muna, par. 3, 200 PMH. Tara, pamid. Inaano nyo dyan? Sino makukuha yan? Tara, Tori nga. Tori, 9%. Tori. Tara, makro ko na. Ito na, harap. Ready, 1. Harapan nyo na. Tara, push! Push na agad, par! Push na! Naka-BA yung watob, par. Huwag kayong matakot, par. Konti lang yan, par. Papush lagi yung skill. Papush lagi. Push pa. Push nyo pa. Yung likod nyo, Yael. Sige, busin nyo. Pasok green, mga naman tayo. Ayun, sa likod, pre. Sa likod. Pasok green. Okay, napatay na. Pasok green. Gago, si Bal pala to. Green lahat. Balik kayo Kaya naman naman. Papush lagi, boy. Tiwala kayo sa sarili nyo, par. Oh, Chay? Easy ka, Chay? Basta okay na ba lahat? Lagi yung Chay na wala. Wala. Basta okay na ba lahat? Baba Discord kay Chino. 3, 200 PMH, 200 mga. May walay. Otherwise, hindi tayo ba? Kaya may siya ko, Jet. Saan ko, Jet? Otherwise, wala. Ito na ba? Cut nyo. Paano ka? Diretso to, boy, ha? Diretso. Ready, 1? Pwede yan. Yung una lang. First target muna. O, compass muna lahat dito. Compass muna. Kumalma kayo, kaibigan. Kumalma lahat. Compass na. Macro ko, 3, 200 likod. Tara po.
Gen. Tara, push par, push. Push to par ha, walang matatakot ha, push. Sige, cancel yan par, cancel yung gilid par. Sige, push nyo. Push nyo pa. Push pa, pasok rin, mga namatay. Nice one. Marami pa sa likod doy, sila Pax pa. Sige, likod pa, sila Nero. Pasok rin, mga namatay. Pasok rin. Grabe, namatay ka ba? Pasok rin. Uy, close. Late pare. Asan ka, Evelyn? Ano sa ulo na? Bueno. Ay, ako PL, pa sa mga, wad, dito si Evelyn, no? Bueno, kita ko na. Kamusta, okay na ba lahat? 3, Ako na back, mag-end. Sino yun? Street on the PMH, street on the macro. Convoy, bueno, par, paunahin nyo ako, boy. Paunahin nyo, par. Ito, par. Wag na. Tropa na yan, par. Street on the low HG, boy. Tara, panok na. Balik. Back tayo. Back. Grass na. Tara, grass. Likod. Likod na. Push na, par. Push na, par. Push na, boy. Push nyo pa. Push nyo na, boy. Push na. Pasok rin, mga namatay, ha. Pero wag na kayo pumesto, boy. Kagi, kukunti lang yan, pero sasagasaan nyo lang yan, eh. Pasok green, balik green. Sasagasaan nyo lang yan, par. Okay, so. Pasok green. Pasok green. Pasok green. Okay na ba Wala ka lahat? ba? Green. 3, Ako na. Mimix na, 3. Si Bonakit, pasali nga ako, Wad, 3. Ito, Wad. Si Terdy, okay na. 3 kontra Mako. Tara, Lois. Paunahin nyo, boy. Lois, ito na, Arap. Ready? Sige, cancel yung gitna, par. Ba't tumatakbo? Huwag kayo tumakbo, par. Putang ina talaga. Huwag kayo tumakbo. Sige, lusot, bod. Likod mo, balik, boy. Sige, push pa. Kaya. Pasok rin, putang ina, nasa harapan na ako, boy. Matras. Huwag kayo, Mantay lang kami kung umitras kayo. Ito yung pain, no? Ito talaga ma-mention, par, laro lang to, par, ha. Pag na-mention ko, okay ng inyo, bahala kayo dyan, ha. Makukulit kayo, boy. Ang ina lagi nakakahalang. Pasok ang green, agad. Green na. Pasok rin. Putang ina, dami nyo, oh. Putang ina talaga. Dami natin, boy. Tapos nag-atrasan kayo. Pasok rin. 3. Easy, Evelyn. Hello? Comments muna. Parang dyan, napunta sa kilid, boy, sa fence. 3 kontra Kaya Mako. matras eh. Lois. Dito lang Tara, para pulit. Sige, laban na yan, cancel kita dyan, par. Sige, cancel kita dyan, par. Nice kill, Roy. Sino yun? Si Alex? Si Roy. Sige, laban pa. Hindi ko naman. Sige, paubos ako. Okay, balik tayo green. Ito ba, isang kalaban pa sa gitna. Ayan, ang barcode. Tala, balik green. Gago, solid yun. Hindi ko napatay pa. Pasok green ulit. Diba, sasagasaan natin yan, par. Ako, boy. Compres na. Okay na lahat. Compres. 3 stamping ko. kontra PMH na. 3 kontra Macro ko. Low SD. Pasok mga kayo pasok green. Wala. Tara dito, gitna. Wag na yan. Wag, Macro. Tara, lubak tayo. Lubak. Si Nene, saan namatay? Saan yun namatay? Likod yan. Tara, balik likod daw. Kukompres muna dito, pare. Kompres muna lahat. Dito na kayo, kaya siya. Macro ko. Ako na, boy. Pwes na gilid eh. Nice try. 3, 2, 1, tara, push na, par. Push na. Sige, nakabigay yung watong, par. Sige, laban pa. Push na. Push na. Matay yung ipis. Push na.
Push nyo na, push nyo na, push nyo na, push nyo na, push nyo na. Push pa, pasok green. Pasok green, pasok green, pasok, pasok. Pasok green, pasok green, pasok green, pasok green, pasok green, pasok green. Okay na lahat, boy. Compres na. Compres, okay. 3, 2, 1 trap image. 2, 1 trap pagitna, pagitna, pagitna. Ito, sa macro ko. Low SG. Compres muna, low SG, boy. Compres, compres. Compres, 3, 2, 1 trap dito. Macro, macro ko, macro ko, macro ko. Nagparidata. Red. Ito na ha. Palubak ha, palubak ha, palubak ha, palubak, palubak. 3, 2, 1, trap na. Push. Sige, naunahan niya, na-cancel yung gitapar, Sige, push nyo na, nag-miss sa akin yan lahat, par. Push pa. Gago, sarap. Sige, push pa, cancel yan, boy. Sige, push pa. Pasok green, mga namatay ha. Pasok green. Boy. Pasok green. Pasok green. Pasok green. Green na lahat, boy. Okay na ba lahat? Compress 3. 200 PMH. 200 pa. Gitna. Tara, Loy. Dito pa. Wala, tara, patulay. Tulay. Compress muna. Dito muna. Tulay muna. Tulay. Sige lang. Compress muna lahat dito. Islam ba? 3, 200 PMH. 200 pa ba? Wala. Ito na, push. Nakatunga na naman, par. Push. Putang ina talaga. Push. Poch, agad mo poch. Dikit ka ko tip mother poch. Yung OJ, 90k CP above 20k damage. Pasok rin. Grabe lang yung damage mo, 98. Compres na lahat. Compres. Galactus 7. Boy, kanino yan? Ikaw Chino yan, pare. Boy, inayam mo konti, boy. Daytime 1. 2, 100 PMH na macro. Lubak. Hindi ako. Kayo punta pa yan. Dito, boy. Wala na. Ayaw na nila, par. Ito, par. Push. Tore. Ready? 1, push pa. Sige, cancel kita, par. Okay, push pa. Push pa, pasok red, mga namatay. Pasok red. Pasok red. Red, lad. Compres na lahat. Compres na lahat. Si Mac pasali, oh. Kuha niya. Yung may cheerleader yung cheering squad yung ano. Compres. Okay na lahat, boy. 3, 200 PMH. 200 pa. Low SG nga, boy. Low SG. Likod. Galing Oh, likod. Good. Ready? 1, push. Push nyo. Push pa. Nasa gitna ako, par. Sige, laban pa yung Nero. Okay, wag mo na pa skillin. Pasok red, mga namatay. Pasok red. Yung watob sa likod nyo, ha. Yung watob sa likod nyo, pasok. Red, Gago sa green kayo. Ina mo ni. Color blind yan. Color blind. Walang boy. Ano ka? Lubak. Compres na lahat, par. Okay na ba lahat?
Data. 3, 200 PMH. Palubak nga ba yun? Sundo tayo, tropa ko. Kanin? Gago. Boy. Saka. Putang ina mo, sabi ko, lubak eh. Pukinang ina talaga. Dito, green, pasok green. Pasok green. Kaya green Sige. kami. Bago, tama na yan. Dito lang. Dito lang. Uy, dito na lahat. Ito ang parte namin, ha. Okay na, accomplish muna lahat. Ayun na. Likod, tara, para. Sige, nagsaag. Sige, laban pa, pasok green. Pasok ni green, par. Pasok green. Kaya mo, tinawa ka ng ay. Pasok green. Green. Yung Nero, ha. Nakakapatay pa yung Nero, ha. Okay, laban pa. Yung sili, par, oh. Yung sili. Yung sili, par. Ito, par, oh. Ready? One. Ito, par, oh. Gago. Ilang guys to, Opal. Dito lang. Macro na lahat. Tama na ba? Combos na, okay na lahat, boy. 3, 200 PM. Saan yung Nero? Nandun pre, sa gitna pre. Hindi natin sila bal pre. 200 macro, gitna nga. Hello, SD. Ayun. Macro. Patay yun. Pre. Tara, balik tayo green. Green namin. Green. Okay, combos nga muna dito. Combos tayo dito. Combos muna lahat, boy. Ako na ba pa? Nasa taxi to. Combos tayo na. Nasa grasa. Slash boy. Combos muna lahat. Combos. Ako po na inyo, 3, 2, 1. Tara, push na, par. Push, ready, 1. Sige na, tornado yan, par. Push na, par. Push nyo na. Nag-skill na sa akin lahat yung si Rhea, par. Sige, laban na. Push na. Tagus na yung iba. Tagus yung iba. Sige, laban pa. Paling naman kayo, right? Sige, laban. Pasok, green. Pasok, green. Green lahat. Green. Macro ko. Green. Okay na ba lahat? Boy, yung cogs, oh. Okay na. 300 PMH. 300 pa. Lubak. Tara, push red. Red, wala. Back. Tara, patore. Play. Low SD. Play niya yan. Low SG. Ito, patayin niya yan. Combos mo na lahat dito, boy. Macro ko na. Okay na pala. Likod. Sila kyo. Sige, paubos ako niyan. Paubos ako. Combos na sa macro ko, boy. Macro ko, may namatay ba? Wala. Okay na. 3, 2, 100 PMH. 200 pa low SG. Ito, boy, papatay niya. Oh, wag. Ito, tagos. Ito, par. Asan yun? Combos na. Paubos ako niyan. Balik agad. Balik. Oh, galing na po ano, ha. Macro na. Hanap na macro, par. Boy, wag nyo... Ito na, sa likod na. Likod. Ito na, ready? Sige, cancel yung kita, par. Cancel na yan, par. Sige, laban pa. Sige, cancel yung kita, par. Sige, cancel yan, par. Sige, paubos pa ako. Ubus pa. Sige, ubus pa dyan. Ubus pa. Sige, laban pa. Tara, pasok green. So, macro. Green, mapa kagad. Ito, par, sentinels, par. Tara, push. Pwede na yan. Ready? 1, pwede na sentinels, par. Pagpapatayin nyo na, par. Pagpapatayin nyo na. Sige, macro ko na. Ano yan? 1 MP? Ay, ibang guild. Ibang guild yan, no? Combos na lahat. Combos na. Compress. Ay, iba yung MP. Combos na 3, 200 PMH. 3, 200 pa low. Ito, compress muna. Kalma, boy.
Kalma boy, kalma boy, kalma boy, kalma. Okay, kalma muna, patingin ako. Sino nabigay mo doon, Ray? Nabigay ka doon? Bigay mo yan. Wait lang, kalma, Baku. Wag. Combat strat. Kalma. Wait lang. Tara, macro ko. Macro ko muna. Hoy, pupush natin ito ba ya? 3, 2, 1. Tara, push na. Push na, par. Push na. Papush na ako, putang ina mo, nagpapainan pa talaga. Sige, push na. Pasok green, mga namatay. Asa lang yan, par. Push lang, pasok green. Green. Sino matay kagad ako? May bigay kasi ako pa. Pasok rin. Pasok. Compress na lahat. Okay na lahat, boy. Okay na. 3, 200 PMH. Ito ang macro. Low SD. Testing. Low SD. Nangyari, bahaw. Bahaw ba? Bahaw ba? Ito, compress na. Low SD galing. Ready? 1, sige, cancel yan, par. Cancel. Pwesto nyo lang, boy. Pwesto lang. Nice. 1, ibot bagos. Pwede na yan, boy. 3, 200, akitin nyo na. Akit na. Pasok rin, mana matay. Pasok rin. Green. Mapitik yung mga ko. Green. Darnis ko. Pasok rin. Black. Par. Pasok green, compress na lahat. Compress, par. Compress. Okay na, 3. 200 PMH. Ito, pamit. Ito na. Patay nyo. Patay nyo. Pobos. Tara, macro ko. Tara, balik tayo green. Ano natin, best 1 nga muna. Best 1. Search mo yan. Wait, macro nga, boy. Macro. Tara, dito nga sa macro. Tara, magtotori tayo. Dito kayo. Dito kayo pumesto, boy. Dito kayo pumesto, par. Tara, tori tayo. Ayun na, 3, 200, harap na. Tangina nyo. Harap na. Sige, cancel yung gitna, par. Tangina mo, sinamamatay. Siya to. Laban pa. Pasok green. Pasok green. Okay na lahat. Green muna lahat. Pare ko ay green. Compress na. Okay na lahat. 3, 200 PMH. Tara, macro ko. Tara, low SD tayo. Tara, patayin nyo na. Ito para. Rap. Sige, cancel yung harap, par. Sige, pwestuhan nyo lang muna. Sige, tira back lang. Sige, laban pa. Push nyo na, bar. Push nyo na. Paubos na lang nga, boy. Si Paryo, yung sile. Pasok green. Balik yung green, par, pag naubos. Pasok. Green lahat. Nasa DDC. Green na lahat. Green, DP daw, Senti. Compress muna. Green. Compress. Okay na lahat. 3, 200 PMH. 3, 200 pa DB. Ano to, Bert? Nasa amin ka na? Game ako dyan. Pre, nakawalan ako ng MH yan. Andun si Pochoy, sumalta. Back. Walay. 2-1, tara, macro.
Tangina mo likod. Ito, tara push pag green natin par. Green push, ready? One, sige, cancel na par. Cancel na yung ara par. Cancel na yan par. Push. Push na, wala na skill yung iba dyan par. Push yun na. Nice, exit. Sige, push pa par. Push nyo pa. Pasok green. Ito ko tama. Nangyari sa karakter ko. Pasok green. Sumasama na yung archer nila, pre. Para kunyari, kasama. Pasok green muna. Nandun lang yan sa base nila, pre. Dito yan, namatay yan. Hindi, kanina nandun lang yan sa base nila. Ah, Gosyang sa DC daw yung ano ba? Kung best na Pa-MH nga ba? Tang ina mo yung macro ko. Yung cute 3. Pabiyaling na ako. Drop MH, contra macro. Low SG tayo par. Low SG. Ito na, low SG par. Push. Ready, tornado, ready, one. Sige, cancel yung para ha. Cancel yan par. Cancel. Push na. Putang ina, naarang kayo lahat yan. Push na. Kayo mag-push par. Huwag nyo i-back off. Okay na sino may gamit yan. Papush lagi par. Pasok green. Papasok sila yun. Baka matayo, Bert. Sama natin si ano. Pasok green. Bago mag-MH. Pasok green muna lahat boy. Green. Pasok green. Okay na ba lahat? bibil nga, pre. Okay. Okay na? 3. 200 premi. 3 contra macro ko. Macro. Ito na par. Galing TH to nurse. Nurse TH ha. Nurse ha. Sige, laban nyo. Putang ina, nasa gitna na ako. Wala pa rin. Ay, Stino. Putang, hindi pumasok. Pumasok yung ano. Oh, ayaw kasi sumagad dito mga natakot pumasok. Laban pa. Pasok green. Likod pa. Likod pa. Paubos pa, nocturnals pa. Sige, laban nyo, balik green. Yung gami, papatayin yan. Sige, macro ko na. Pasok green. Pabiyaling ako, JC. Meron Compres. na. Okay na ba lahat? In 3, 200 PMH. 3, 200 pagitna. Wag. Dito, low SG. Harapan to par. Harapan yan. Cancel yan par. Sige, laban pa. Laban nyo. Yung Sereya nasa gitna lang, boy. Yung Sereya tumago sa likod nyo. Sa gitna. Pukin na ina, walang pumapansin par. Hello. Sige, yung Troy sa likod din. Wala rin pumapansin par. Par, ba't nyo pinapansin nyo tumatagos, boy? Aray mo. Naubos pa tayo nun. Tanginang yan. The fuck? 3,200 PMH nga, par. Tangina yung si Rhea, hindi pinansin po. Tapos kasi routers kasi, hindi nakikita yung natin. 200 PMH ka, par. MH, 3,200 push pa gitna. Tanginang yan. Okay, push na. Para wag kayo mag-back. Ito pa, galing yung LOSG. Low SG. Putang ina mo, namatay kagad ako. Pareso nga ako. Kaya ba mareso? Tara, balik na nga. Green. Pesto 1. Tara, Tori nga tayo, boy. Tori. Tama na habol, pre. Ano? Haba ko dyan, sorry. Okay, Tori nyo nga, boy. Tori. Tori nyo. Tara, macro. Dito nga lang muna. Dito lang par. Dito lang. Ayun na, pambanto Ay na, galing na, tulay. Sige, cancel kita par. Cancel yan par. Sige, putang ina mo, nagbabak talaga. Pukin ang ina mo, bahaw sa katatakbo par. Yan. Pasok green. Gusto nila rito.
Pasok green, pasok green, pasok green. Yung party ko. Likod ah. O sige, laban nyo pa. May likod pa daw. Likod pa. Balik ka kayo, pestuan. Balik kayo, pestuan. Pestuan. Get back. Compres na. Pestuan na, boy. Pestuan. Compres na. Compres Ayun na. na. Harap natin sa may torre, ah. Harap natin. 3, 2, 1, tara, left and right, 3, 2, 1, tara, push nga, boy. Push, ready. 1. Okay, push na. Left and right nyo. Push. Kill push. Nice. Sige, push pa. Pasok. Balik sa pestuan pag naubos. Pag umabot. Sige, dyan lang kayo sa pestuan, bar. Ikyam ako. Pestuan. Compres lahat, boy. Boss, harapan mo yung pisiya. Compres lang. Compres. Boy. Binibigay siya 7-star gago. Compres. Free BA eh. Compres lang, putang ina mo. Eto na, low MP ah. Low MP, sige, cancel ng bar. Cancel yung right side ba ya? Sige, laban pa. Laban nyo pa. Sige, laban pa. Pukin ng ina, sige, ubusin nyo pa, boy. Yung archer sa gilid nyo, ah. Pasok, green. Kailangan ko kita. Huwag ko nagsusuicide sila para lang mag-i-11 star. Pasok rin. Ba't yung fit nga, Bert? Sa likod ko, Bert? Pinapatay ako, Bert? Wait lang boy. Ano? Ito na, pre. Pinapatay ako. Boost na yun. Ano eh? Compres na lahat, 3, 200 damage. Compres. Sa 7-star. Compres damage. Damage, boy. Party ko, kumalma lahat. Wala pa tayong image, compres. Wala pa tao sa gitna. Compres na lahat, 3, 2. Compres lang. Dito lang muna. Kalma. Doon na ata ulit yan. Compres lang. Compres. Macro ko, 3, 200 pa. Ano nga, OSG, macro. Ito na, patayin nyo na yan. Yung kag. CC, patayin nyo. Babak na. OSG tayo, boy. Dito sa macro, nagpa-NN na ata to. NN. Ito par, ready, 1. Patayin nyo na to. Patayin nyo na yan. Compres muna. Dito muna sa macro ko. Sa macro ko, compres. Magbabalik tayo sa gitna, boy. Compres, 3, 200 PMH. Dito kontra macro. Ito na, sa gitna. Ready? 1, sige pa, bayin ng harapan kagad, boy. Sige, push nyo na. Nasok na. Sige, paubos pa. Pasok green, mga namatay. Pasok green. Green. Umikot ako yan? Umikot ko. Tambahin na lang. Nakaji kaya? Ikot lang. DB yung Compres muna, tambayan. Oy, Pestuan. Putang ina talaga. kawawa naman yung raid party ko. Laging patay ah. 3, 200 PMH. 200 macro. Putang ina. Ito na, harap. Ready? Sige, konti lang yan. Sige, sagad nyo muna yung harap, pre. Harap muna, boy. Harap muna. O, paling kayo likod, ha. Pag meron, ha. Pasok green, mga namatay. Pasok green. Ikaw mo, Bert. Ikaw na. Sige, nakatingit lang ako yun. Hindi yan. Di mo na ako pasaway eh. Good job. Tara, pestuan ulit. Pestuan. Baka masigawan ako ni 7-star ah, ni GL 7-star. Tangin na ako sisigaw sa'yo. Putang ina mo. Yay!
Compres. Hindi tumitingin. Compres. 3, 200 PMH, 200 patibing ano. Lowest. Basta na kaya yung team ko. Ito, lowest G, edit lang. Patayin nyo yan. Ito, yung mga buhaba pa. Oh. Walang SU yan. Sige, akitin nyo par. Akitin nyo. Bak na. Likod. Sige, laban pa. Laban nyo pa. Yung NX, oh. Sige, laban pa. Pasok rin mga namatay. Pasok green. Balik na, pwesto 1. Green, pwesto 1. Balik agad. Mapa. Tingin mapa. Tara, makro. Pwesto 1. Wala pa rin si Puchay. Wala eh. Pinado miskarte ng Butchay pa. Lang pag-asa. Napag-asa. Compres. Pag umaabutan ng top 1 yan. Ilan na lang yan. 1K na lang yan niya. Compres. Compres na lahat. 3, Bago, anti na lang yan ha. 1. 700 na lang. 700. Rumakro. Tralo SG, putang ina kasi. Ba't nandito kasi kayo? Tralo SG, ito, patayin nyo. Red 1. Ipaubusin nyo yan. Ubusin nyo yan. O, Tralo SG lang. Dito lang. Pagitna, 3, 2, 1. Tara pa, center na. Pabayin ng watob. Ready? 1, sige, laban pa. Yung Nero, cancel mo. WRX. Sige, laban mo. Putang ina mo. Ilan na percent yung... Sorry. Pinky gago. Pwede lang kunin. Oh, sige, sorry. Sorry na, pasok sa green. Tambayan ka agad. Sumasali silang pre. Tambayan. Hindi mo nga kunin. Compres na. Okay na ba lahat? 3, 2, 1, trap MH, 3, 2, 1, trap macro, low SG, ready? Tornado, sige, na-cancel yan, para rin mo, hindi na-cancel. Sige, laban pa. Sige, laban nyo pa, para. Laban pa, pasok rin. Subusin mo yan. Bakit hindi ko pa rin tumitira hasit ko? Tara pa, press 1 ulit. Wala mo na sunod dun. Dito na, press 1 na. Diablo ko, wala ka pa rin sa top. Kumus na ulit. Bitaw mo, Bob. Ba't game lang yan? Okay na lahat, 3, 2, 1, Gogo, nag-BA sa akin. 3, patra makro. Kontra Lois G. Cut nyo, mga tulongges. Cut nyo, mga tulongges. Cut nyo. 3, 2, 1, trapaling na likod. Kudna. Pukin ang ina mo, naunahan ako ng tornado. Sige, laban pa. Diretso nyo pa. Diretso na kayo, pasok rin. Gago, makancel yun. Pasok rin. Green. Dito yan. Hindi tayo sa may tambahan niya. Patik. Diyan, may nasa pa pre. Ang Sabi na. Ako. balik na nga tayo. Bakpak pa sana ako dun. Dito na. Best 1 ulit. Yo, mababa kami sa party natin yo. Rampage na sana yun. Bato. Compres na lahat. Compres macro nga, boy. 3. Wait lang. 3, 200 PMH. 200 macro. PMH muna. Tropa, kakadating. 3, 2, 1, trapos dito. O, tara, balik. Bak. 3, 2, 1, tara, push. Low SG lahat. Hello, kakatipan tayo. Low SG muna. Sige, push lang. Sakto yung kata. Push lang. Sige, laban lang. Laban pa. Pasok green. Tapos kaya. Nagtotorya. Pasok green. Galing mo.
Nagtutore? Patingin niya ako, Tore, Tore, boy. pre. 3, 2, 1, drop image. Image lahat. Image. Malaki doon, pre. 3, 2, 1, push na. Push. Sige, ubusin nyo. Tara, push. Yung long. Push. Push pa, pareso. Sige, ubusin nyo. Bus pa. Compres na sa macro, boy. Pasok kayo green, ha, mga namatay. Compres. Macro. Wag po yung tumira sa Torre pa. Compres, 3, 2, 1, tapos low SG, bar. Low SG. Pila ni Puchoy, di pumasok sa top. Joblo. Yan ni Putchay. May top 9. Phoenix. Tang na 78 kills ang puta. CJ. Maglalaro. Palit kami ni Puchoy na naglalaro.